Malawi Camera. Ya ndithu kulidongo kumene ndithu Phoni Kalindo achina Lighton Mangochi kukumana kumene ndithu ndikuyamba kulongosola nkhani zokhudzana ndi press briefing yokhudzana ndi afuna abange mademo ali mademo akakhala opsha kwambiri kutseka border ya Songwe mathematics akuti sagwire ntchito ndi nkhani zonse zili mkateni. Let's watch to the end. Tokoze kupezeka kwa maseso leaders mmene ali anzathu a 4 regions kupezeka kwao bwana Lighton Mangochi kuchokera ku Karonga uko representing the north. Ntchito yanga imene ndili nayo pano ndingofuna kungotanthauzira mochepa chabe for the sake of Amalawi anzathu amene tikuwatumikira komanso amene akutituma. Nzoyankhula zathu za lero mzoyankhula zathu za lero tikubwera ndi mutu onena kuti sichikuoneka Amalawi adziwe chilungamo chimenechi chotero tikunena kuti tikuyitanira kwambiri pakuchita zinthu mwambalambanda komanso moona mtima makamaka kwa atsogoleri amene ife Amalawi timaatuma. Ili ndi dziko limene lakhazikika kwambiri pakuchita zinthu moona mtima komanso kudalira atsogoleri athu chotero timanena kuti ntchitidwe umenewu ukuyenera uyambe kapenano ukhazikike kwambiri ndi atsogoleri ameneno akutisogolera ife mdziko muno. Koma tikayang'ana mdziko lathu la Malawi tikuona kuti pali zinthu zambiri zimene zili kukachetechete sizikuyankhulidwa komano zinthu zimene zikufunikira ndithu kunena kuti Amalawi mwangati nzika amve zoonadi zake zenizeni. Chifukwa cha chimenechi ndimafunanso ndithokoze kwambiri anzathu amavyete amene apanganso indosi mkumano umene takumana nanu natola nkhani ndi cholinga chonati so Amalawi nonse mumve ndi chani chimene takutengerani. Ife mwangati Amalawi First tikufuna kulimbikitsa kuna kuti Amalawi tisamakhale ndi nkhawa komanso kufuna kupereka chilimbikiso kwa anthu amene ali oponderezedwa, anthu amene ali amphawi, anthu amene no amatengedwa kuti ndosalidwa kwambiri kunena kuti ifeyo tili ndi kuthekera kuchosa zinthu zimene zikuoneka ngati zakachetechete koma zikuphinja Amalawi. Tikayang'ana pa nkhani ngati imeneyi kwambiri tikungofuna kukhazikika kuonetsetsa kunati kuti udindo wathu ifeyo ndi chani. Udindo wa ife Amalawi, udindo wa ife ma activists ndikufuna kukonza dzikoli chifukwa palibe wina amene angatikonzere dzikoli ngati ife enu ake sitikutenga gawo. Dziko lathu linadalisika kwambiri ndilolemera maminerals athu amene timapezana nawo tili ndi anthu amene amalimbikira kugwira ntchito komano timapezeka kuna kuti kumbali yakutukuka ngati dziko zimene zisizikuchitika. Ndi mafunso amakhalapo chifukwa chani zinthu ngati zimene zisizikuchitika. Tapeza kuti kusachitika kwa zinthu zimenezi ndi chifukwa cha Katangale amene watenga nthenje pakati pathu. Katangale akutengedwa ndi ndani? Anthu amene tidawasankha kuna kuti atitsogolere ndi amene akusogolera kwambiri pa nkhani ya Katangale ameneyi. Chotero timafuna kufunsa kuna kuti atitsogoleri akuyenera akhale okhazikika kwambiri koyambirira kuna kuti munthu yasanakhale mtsogoleri tibwere ku nkhani youlula chuma chimene ali nacho atifotokozere anachipeza bwanji komanso ngati kotheka ationesere kuna kuti zikalata zake kapezedwe kachuma kawo ndikotani chifukwa zimenezi ndi zimene zina mwa izo zimene zikupereka nkhawa zimene no zikutipasa mafunso ona kuti tiziwe kuti chumachi achipeza bwanji mwina mu nthawi yochepa chabe. Ife Amalawi First tikuyitanira kwambiri atenga mbali onse amene amagwira ntchito mboma kuphatikizapo anzathu amene akugwira ntchito ngati otitumikira mwachisanzo titha kunena nduna zathu. Tili ndi nduna zina zimene kuyambira mchaka cha 2020 kufikira lero titha kusimikiza kuti zalemera modabwisa koma angakhale titafotokoza kunati tili ndi ACB yathu yangokhala nyimbo chabe palibe china chilichonse chimene akupanga kuti mwafufuze mukapeza kuna kuti nkhani za milandu zosiyana-siyana zimene zilipo lero amanga anthu powafufuza kuti anapeza chuma mosakhala bwino powafufuza kuna kuti anagwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika koma lero mmene tikukamba pano ndi afulu akungoyenda yeti tikudikirirabe kunati dziko la Malawi litukuka. Chifukwa cha ichi tikulimbikitsa kwambiri kunena kuti kafukufuku akuyenera kuti achitike pofufuza nduna zimenezi komanso kuwakakamiza kuna kuti aulule katundu wawo anamupeza bwanji.
pakulula kupeza kwa katundu amene ali naye sitikungoyang'anira kuti popeza ali mboma lero ndi Malawi Congress Party kapena amene akumangidwa lero ndi opposition okha. Izi zikukhuza olamula angakhale osalamula, komanso zikhuze kwa iwo amene akuganizira kwambiri kuna kuti afunanso atenge udindo otsogolera ife Amalawi. Tikukamba muona mtima pano kuna kuti nduna zathu zikuyenera zipange declare kapena ziulule chuma chawo komanso mene apezera katundu wawo. Ndeti makamba kunena kuti muchizungu muja pempho ili silikungobwera kwa okhawa amene ali mboma, koma ichi ndithu tichitengere unati tichipangizo chopititsa patsogolo kupanga zinthu mwapambalambanda komanso muona mtima pofuna kuna kuti titsogolere dziko la Malawi. Anthu a dziko la Malawi akuyenerera ndithu kudziwa asogoleri awo kuna kuti akuwatumikira motani, asogoleri wandiona mtima ndiokhulupirika, ndicho linga chona kuti adzasamala bwanji katundu wa dziko lino kapenanso anthu amene akuwayang'anira. Njetu kunena kuti potenga njira ngati imeneyi adzisogolera athu akwena aonesere kukhulupirika kwawo komanso aonesere usogolero wawo wabwino komanso ayike njira kapena ndondomeko zabwino zimene iwowo akadzika azikumbukiranso kuna kuti azidzitsatira. Kunkhani ya chisankho chimene chikubwera cha 2025 Malawi First komanso Amalawi anzathu atolankhani ife tikuna kuti tikupitisa patsogolo kwambiri kuna kuti adzisogoleriwanso onse kanda a UDF, a DPP, a UTM, a PP, PDP onsewa tikufuna tiafunse kuna kuti asanafike pamenepo atiululirenso chuma chimene ali nacho anachipeza bwanji komanso iwowa aonesere kwambiri kuna kuti iwowa ndiokhulupirika popanga zinthu mwa mtima wapambalambanda mu dziko lawo komanso muona mtima. Ationesere kuna kuti ayika ndondomeko zotani zofuna kukonza dziko lino mungangati atsogoleri. Izi sitingozitengera pomwepa zikuyeneranso kuna kuti zitionesere chidwi kapena kutionesera masomphenya enieni kwa atsogoleri athu kunkhani za zisankho. Tidziwe kuna kuti pakati pa atsogoleri athu onsewa amene tikuyang'anira amene takangalika nawo ndi ndani amene angapange zinthu molondola ndi moona mtima. Ife mungangati Malawi First, the 4 regions komanso other session leaders who are present here timakhulupirira kwambiri kuna kuti kusata njira zimene zingathandize kubwezeresa ufulu komanso kupanga zinthu moona mtima za dziko lathu ndi zokhazo zimene zingapangiswe kuti dzikoli ilipite patsogolo. Ife tiyima kwambiri ndipo tili okonzeka kuna kuti tipereke support osangoti support yokha komanso tithandizire kuna kuti dziko lathuli kutengera madera amene anthu akutitsogolera akugwira ntchito iyi muona komanso mokhulupirika. Chotero takonzeka kuyang'anira, takonzeka kuthandizira njira zonsezi pofuna kuona kuna kuti atsogoleri athu ndithu akupanga zinthu zoyenerera zimene Amalawi akudzifuna. Sitikungokamba kunena kuti atsogoleri wapange zinthu zimoona mtima chabe, tikufuna tikambe kwambiri nkhani yokonza dzikoli kapena kulimanga dzikoli chifukwa chikhulupiriro cha Malawi chamangika kwambiri kwa atsogoleri. Tsogolo, kukhulupirika komanso chiyembekezo cha Amalawi chikudalira atsogoleri amene ifeyo timasankha. Chifukwa chimenechi chifukwa chake timawapempha komanso kuwakumbutsa kuna kuti akuyenera kukhala anthu opanga zinthu mwapambalambanda moona mtima pofuna kutsogolera dziko lathu la Malawi. Ife Amalawi First tikupitirirabe kupereka uthenga umenewu chifukwa choonesa kukhumudwa ndi mmene Malawi Electoral Commission ikupangiranso zinthu zake. Tikaona Malawi Electoral Commission ikuoneka kuna kuti ndi bungwe mbuyo mutimalizo ati ndi bungwe loyima palokha koma panopa titha kuliona kuti ndi bungwe limene layima kwambiri ndi chipani cha nthawi imene yoyo. So timafuna tipemphe kuna kuti iwo amene akupangira akulephera kupanga kapena kuteteza zinthu zimene Amalawi akuzembekezera pamene tikuyang'ananso kwambiri chisankho cha pa 16 September 2025. Chotero Malawi Electoral Commission in terms of my decision kapena ziganizo zawo zimene akupereka kuna kuti ifeyo tikaende systematic system ndi imene anthu ambiri akhala akuyikana akuyisusa sife tokha amaseso leaders amipingo akuyankhula posachedwa apa tinamva Sheikh Chabulika akuyankhulapo nkhani imeneyi zimene zizi kutisonyezera kuna kuti sitikungoyang'ana kuti opposition kapena ma activists ndi amene akuyang'ana nkhani imeneyi kwambiri komano tikuyang'ana kuna kuti chisankho ichi
Malawi Electoral Commission isapange zofuna iwo koma apange zofuna za Amalawi chifukwa chisankhochi chikuyang'ana kuti voti ya Malawi wina aliyense ikuyenera kunati iwerengedwe. Chotero monga takhala tamva kwa atsogoleri athu opuma Dr. Bakili Mulusi, Mai Joyce Banda akupemphabe kunena kuti meki ikhale yokhulupirika, meki iitane ma external auditors akayang'ane system yawo chifukwa zikumgwesa mphwayi kunati ndi chifukwa chiyani meki yomweyi imene 2019-2020 idapeza anthu oti akayang'ane kafukufuku mu system ya meki atamvapo mphekesera zina. Lero kukumveka mphekesera zikuoneka kunena kuti anthu aja safunanso kugwiritsa ntchito kumva zimene anthuwa akuyankhula. Timafuna tipezerepo mwayi kunena kuti mavuto amene atsogoleri anzathu akumana nawo tizitengerapo phunziro. Mdziko la Malawi tavutika, dziko la Malawi amayi avulidwa, amayi jene ansa atukwanidwa chifukwa mwina chosasatira ndondomeko zina. Lero kusadayambike zimenezi tikupereka mauthenga ngati awa koma kukupezeka kuna kuti akutayirira, akulekerera, sakufuna kumva. Ndiye tikunena kuti apereke mwayi umenewu kwa anthu amene amavota amene ndi Amalawi enu ake. Chotero pamenepo ndikuti aonesera ndithu kukhulupirika kwawo, kugwira ntchito moona mtima ndi kupanga zinthu zawo pambalambanda. Zonsezi zipangisa kuna kuti bungwe limeneli anthu alikhulupirire. Ife timakhulupirira kuna kuti ma independent auditors ndi ameneno akuyenera atipase mosakondera zinthu zimene system imeneyi ingapange. Chotero tikupempha kunena kuti ameki ndithu afune asafune akuyenera amvere mwachidwi zimene Amalawi akuwafunsa kuna kuti apange. Komanso tikuyang'ana kunati ameki pambali ponena kuti tikufuna ma independent auditors amene wakapena atenga mbali amene ayang'ane system imene iyi tikuwauza kunati tikuwapasa masiku okwana 14 zimene zili sabata ziwiri. Sabata ziwiri zimene chimefuna kuchitika ndi chani? Achotseretu system yawo imeneyi imene Amalawi sakuidziwa yabwera ya chilendo imene mapeto ake ipondereze anthu pa ufulu wawo okavota. Chotero mene ananenera president kunena kuti akubwerezanso inenso ndisimikize pano kunati tawapasa masiku okwana 14 kunati system imeneyi ichoke tibwerere kumene timayendera za chisankho kukavota mwamanyo. Meki ionesere kupanga zinthu poyera moona mtima ndi system yawo pofuna kuzindikirisa kuna kuti iwowa si election ya Malawi kapena kuti iwo ndi amene apange chisankho koma amene apange chisankhocho ndi Amalawi. Ma public officers akuyeneranso kunati nawo amvere lamulo. Amvera bwanji lamulo tawapempha kale pamene akuulula chuma chimene ali nacho komanso mene anachipezera ku dziko kuti ife okavota ife owadalira ndithu tikhale olimba mtima kunati anthuwa ndi okhulupirika chifukwa pano tangozazidwa ndi mbava zokhazokha zimene timatha kuziteteza ndi malamulo athu ndikumanena kuti aya walataba koma tiapasebe zaka 5 amalize then tizikayimba milandu. Chifukwa chimenechi tikunena kunati pali malamulo ena amene tikuyeneranso kuna tibwerere tiwaone. Sitingamasunge munthu akuba azibabe mpaka na zaka 5 ndi kuti zinthu sizikutani sizikuyenda. Ndiye tikunena kunati kukanika kumvera ndi kupereka ulemu pankhani imene ife Amalawi First ndi ma leaders anzathu amene tasonkhana pano tili nako kumene tikupereka lero. Izi zipangisa kuna kuti tiitanise Amalawi onse pa chinthu chimene chingachitike chimene chizatutumuse dziko. Ndizoona mwina anthu amaona zikwanje, mwina anthu ndikumaopa zikwanje koma nthawi ikakwana chikwanje chija anthu ngati sawo pamfuti wati moyo chikwanje. Pamene tikupita kumapeto tikunena kunati atsogoleri athu ndi maso a dziko lathu la Malawi. Ndiye tikuyang'anira iwo kuna kuti pamene nthawi iyi mwakhala mukusunga zinsisi zambiri ife tikupemphani kuna kuti tiyeni akwana nthawi muulule katundu amene muli naye munampeza bwanji komanso funding yake imabwera bwanji ngati kotheka takationeserani kunati malisiti anu in connection ndi anzathu a Malawi Revenue Authority zimakhala bwanji. Anthu a dziko la Malawi akufuna utsogoleri wabwino, kutumikidwa kwabwino. Chotero tiye tipemphe kupezeka kwathu kopanga zinthu poonekera chikhale chida chokhacho choonetsera utsogoleri wabwino. Kwa Malawi Electoral Commission tikufuna tikudziwiseni kuna kuti chisankho ichi chimene chikuyenera chichitike ndi ufulu wa anthu ovota. Ndipo kupondereza ufulu umenewu sikukuyenera kunati kuvomerezedwe mu dziko la Malawi. Chotero ife tili okondwa ngati mzika za dziko la Malawi kuonesesa kuna kuti ndondomeko zonse za chisankho
zasatidwa moyenerera, zasatidwa mopanda kukondera munthu wina aliyense kapena candidate wina aliyense. Tiyeni tilole kunati Amalawi akasankhe msogoleri amene akumufuna. Osayinira kalata imeneyi msogoleri wa Malawi First Bambo Boni Elias Kalindo. Zikomo kwambiri Amalawi. Thank you so much, the President of Malawi First, for reading the statement in English, and the comrade for translating the same in Chichewa. We'll now go straight to comments. Any takers from the high table? They would want to add one or two. Thank you. Few minutes, Yeah. There are more critical issues that need to be given space. Okay, thank you so much. Thank you so much. People out there, you may wish to know, are very aggrieved. Okay. So the grievances must be given space. Okay, thank you so much. All right, so as I said, any takers? You have something, sir? Zikomo kwambiri atulankhani amene takumana pano komanso makomrades Malawi First, Four Regions ndiye na hotelo kunena kuti lero tachitenga chinthu chapamwamba kwambiri kuti Amalawi kunjaku amve chenicheni chimene chidze pakukanika kutsatira zimene zawerengedwa ndi comrade Boni Kalindo komanso Mr. Francis Mpepo, Richard Mpepo pankhani ya zimene zikufunika kuti zisatidwe. Ine ndemanga yanga apa ndiya kuti ndikufuna ndaunikire mai Annabel Ntalimanja kunena kuti Electoral Commission make abbreviation ya Malawi Electoral Commission ikutanthauza kuti ikupangidwa fomu ndi misonkho ya Malawi. Chimenecho asachitenge iwowo ngati mwina ndi pati ya parcelo ya nyumba mwawo kapena ya chipani china chake chimene akufuna kuchibereka. Ife stilola Amalawi anavutika kusintha zinthu 1993 mwina sobwerera mbuyo 1992 tikumvera pa Channel Africa ngati ena mwa inu mulimbo muno atulankhani mzaka zimenezo achina comrade Kamlepo Karuwa ndiye na hotelo kuyankhula kuti zinthu zisinthe malemu chakufa chihana kubweresa democracy muno Malawi. Lero lino zinthu ngati zimenezi patachitika chisankho cha 2020 kukupezeka kuti pakubwera ka practice komwe kajatida kakana 1993 pa referendum kuna kuti muno mukhala multi party system koma awa boma ili lachakwera ili likuonesa ndithu kuti sakufuna kumva za munthu podzera even Annabel Ntalimanja akungoonetsa kuti akuchitidwa order zochita. Ine ngati Rayton Mangochi kuchokera kukalonga kuyimira Northern Region tichita chotheka kuti Malawi democracy ipitirire chifukwa pali ena amene anavutikira ali moyo. A former president Dr. Bakir Muluzi ulemu wawo ukuwayenera, Mai Joyce Banda ulemu wawo ukuwayenera, komanso kwa malemu ngati chakufa Tom Chihana ulemu wawo komanso Ause Mtendere. Inu atulankhani ndikuuzeni motsimika pano kunena kuti takhala tikuona nkhani penanu matuma nkhani kuchokera ku Mozambique after amalizatsi as mathematic machine ndeka dziko kathuka aka kama kilomita ochepa aka kamene atsogoleri amalephera kuyendetsa dziko ili koma tikagwa muchi chiyesero choti si mathematic izatulutse zotsatira ndikusapezeka kuti Amalawi atuluka pansewu. Kodi chabwino chiti kupewa kapena kuchiza? I think tiyankhana apapa kuti kupewa ndikothandiza. Ndiye utenga ndi uwu inunso atulankhani pena pake ndandionetsetseni bwino. Atulankhani inu mukugwira ntchito mwamantha mdziko muno. Kaya munachitidwa capture muliuze dziko mukamapereka mafunso kwa anthu kuno. Muliuze dziko chimene chapangitsa kuti utsogoleri wachakwerawo muubereke
zinthu zikulakwika mukapita msewu wa Karonga Chiweta mapoti hosi jaile ngozi zikuchitika koma none of you makachita cover zimene zijazo tikapita ku Chitipa Ilomba Mbilima kuli msewu umene kuli makontrakta 6 30 km zaka 4 5 palibe simalondereza ndi chifukwa chani koma utsogoleri wapita mtalika muna uthandizira kuti upange chitukuko misewu ili muno ya China aid bridge ya Japan aid yo guarantee yo ndi chifukwa cha inu kulondoloza kwanu chikuchitika ndi chani muliuze setsiku kuchoka kwa ineyo Lighton Mangochi pasi pa comrade Boni Kalindo ziko mkwambiri. Ziko mkwambiri poyambilira ndipereke ulemu kuno ku high table komanso atolankhani nonse amene mwabwera takondwa kwambiri kuti mutamva kuitana munafunitsitsa mukakhale nafe mukamve kuti kodi Amalawi akufuna chani Amalawi akuti chani ku dziko kuno. Ineyo ndimafuna ndiauze ana bero mtalimanja kunena kuti dziko lino sila amayi anu ayi sila atate wanu dziko lino ndila Amalawi ndipo kuti Amalawi zimene akufuna ndizonena kuti chisankho cha pa 6 September chisakhale chisankho choonongeka akufuna chikhale chisankho choti miyoyo yawo ipindule. Ndeni mafuna ndinene ndikupatsani chenjezo ili kunena kuti kumekiko muli kwa anthu ochepa kwambiri amene tikakuyerekezani ndi population ya dziko la Malawi ndinu anthu ochepa mwina 20 30 40 50 amene muli kumeneko ndiye musawononge ufulu wa Malawi 20 milioni chifukwa chakuti nomwe apatsidwa kamphamvu ndi malamulo athu pokuyikani pamenepo kuti muyang'anire chisankho mutakhotetsa mwadala. Chenjezo ili tifuna tikupatseni kuti madandaulo a Malawi sakupangirani ubwino pa moyo wanu. China nimafuna ndinene kuti musatipangitse fa Malawi kuti tiyambe ziwawa mdziko muno chifukwa cha inu anthu awiri kapena anthu atatu. Mulipo wena amene mumadzimva kuti ndinu amphamvu mumadziona ngati muli ulamuliro kamunakula mimba ndiye mumadzilenga ngati kuti dziko lino lili m'manja mwanu zimenezo muyiwale nzakale mphamvu zanu pamene tikuwerenga kuti masiku akuchisankho akhala ochepa zikuchepanso mphamvu zanu. Ndiye tifuna tinene kuti ngati apezeke wina onyalanyaza titakupatsani ultimatum ya 14 days kuti mukonze mavuto amene Amalawi akudandaula inu nkuchitira dala mukasonkhe zikwanje zambiri aja mmachita sponsor zikwanje mugule zikwanje zambiri chifukwa kuterera chiyambi chichapanga anyamata zathu kuzuzule mwana anyamata akuzuzu ni pang'ono pamene pacha. Ndiye tifuna tinene kuti mulole ma auditors ayang'ane komanso zolola ma auditors zipo ine sindikufuna chifukwa sikugwiritsa ntchito mathematics. Ma auditors yotayika uko chifukwa mathematics sigwira ntchito. Mathematics chotsani tigwiritsa ntchito maerengero athu amene timapanga kuno. Ife Amalawi kwathu kunoku tisadafikepo pa mulingo tikhoza kugwiritsa ntchito mathematics. Mwachitsanzo olo even network ya phone yomwe ikumavuta mtauni muno wati most mathematics ikukanika phone kuti uyimbire ndiye muzikatuza kuti ayi mathematics network sila libwino pena mathematics kuno ku Malawi kulibe mupangane kumeneko mukakhala kumeneko muzuza nazoona Amalawi sili kusekererani ngati mene takusekererani zaka 4 zapitazi timadziwa timaona ngati kuti mwina ndino anthu akufa koma sindino akufa so musapange kuti no zipani ndifa Amalawi zotsutsa amene akudandaula ndima amachalichi komanso ma organizations osiyana tipangepo ikoti chisankho chimene chife sili kufuna. Ngati pa 6 September patapeza kuti 40 sida chitike mudziwe kuti mudzakhala mdziko muno mopanda president zimene zilizalola ndiyeno ndima amenewa ine ndimangofuna ningokupatsani chenjezo mumandidziwa sitiyang'ana kuti ndinu ndani nimafunanso ndinene kuti pali chodabwitsa chimene tikuchiona kuti pali anthu ena amene tidakuyikani ntchito yoyang'anira dziko lino loteteza ngati asilikali mumakakhala nawo kumeki ndigwira ntchito timeki tadziperekana kuti umanitani zaka zonsezi kwakhala kopanda inu asilikali kuti muthandizira chisankho lero mukabwera mwaona chani ndefe silingakuopeni chifukwa chakuti mavazi ovala za girini ayi anake dziko lino ndifeyo amene tikulankhula misonkho imene mmalandira ndalamazo kumeneko ndi athu ndefe anu ake tikuti chisankho chikhale chapoyera komanso chochitika mwachoonadi owina awine kuti wawina osati mubereka munthu chifukwa chakuti wakanika zaka 5 zapitazi cholinga chomuteteza kulibe ulendo uno mawu amene nafuna mkambe ndi amenewa zikomo kwambiri. Kumpando
Olemekezeka Bwana Board Chairman, Right Honorable Bon Kalindo, ule mwanu. My comrades, amene muli kutsogolo uko. Ndikupatseni soni ule mwapadera. Di nene motere. Comrade Bon Kalindo. Nkhani zomwe tili nazo pano ndizokhudza ifeyo amene tili enu ake. We are the people that employed you, the people of Malawi. Amene tidakulemba ni ntchito akumeke ndifeyo. Tikamati pali chairman Anabelo si wina adamuyika kumene kuja ndi inu ndi ine. Let me come back slightly ndibwererekaye kumzuzu chiwanja cha Mzuzu ule mwanu. I salute you comrades from Mzuzu. Monetsa kutekera, monetsa mphamvu ndi mangolomera. Chifukwa cha ichi tikupatsani ulemu wapadera ndipo continue alute continua. Our comrades ku Blantyre, that was commendable. Will not let you alone, will not let you go. We are with you, comrades. Our fellow colleagues, amenitili in this high table, komanso kwina kuli konse, simulinoka tili limodzi. Ndiye ndibwere kufundo imene ndimafuna kuti ndi sakatule. Kunena kuti amayi ndi abambo, dziko lino si lobweleka. Dziko lino, this country belongs to you and me. We are the authors and finishers of our faith, and this is our country. And then dziko lino tililemekeze kuti Mulungu adatipatsa kutekera kwathu. Ineru ndikuti pepa la italisiani kai. Tikambirane. We are discussing thoroughly critical issues. Inu ndife tikambirane bona kuti nkhawa za inu ndi ine ndi zimodzi. Misonkho ya inu ndi yanga ndi chimodzi. Mavuto anu ndi mavuto anga ndi amodzi. Nditiyeni tikambirane tikonze Malawi pozindikira kuti Malawi yusiwa wina, Malawi ndi wathu. Ndiye ndinene kuti pamene tikukamba nkhani zonsezi tintiunike tsinde la zonse. Ndikunena kuti Anabelo Ntalimanja, you are not above the law. You are not more important than the employer. You are not above everyone. Ifeyo tikunena kuti inuyo ameki mugwire ntchito yanu mene tidakulembera ni ntchito komanso tungopanga izi pongokopa tsanu ulemu. Would have been much happier if you people amene muli kumeke if today you could have stepped down. Mokanatula pasi lerolo. We don't need this nonsense. Chifukwa misonkho imene tidakupatsani si imene tikuenjoya, si tikudyerera, tikuvutika. We are struggling each and every day. So because of that, as a citizen of this republic, I urge all of you to stand up. Collectively, not independently, but collectively tigwirane manja. Pozindikira kuti palibe wina amene ali above the law. Then tigwirane manja titeteze dziko lathu. Pozindikira kuti Malawi ndi wathu. Malawi sobwereka. Malawi wina aliyense atenge gawo. Pozindikira kuti tonsefe we have the right to save our country. Thank you very much. Can you use your mic? I think there is one last. 2 minutes. Olemekezeka Commander in Chief at Bwana Bon Kalindo and my activists on Samena do so grow Moses Sonja Drankani Ronse. In a Monganda Nagare and Ujoka Economic Freedom Movement, not the President Winter President to his datu. We get a Nadi Pompano, the national press briefing Pompano. After Dida we make the Ngadigura Malawi Civil Society Organization Collision. Ngarimuna amva kuti kumene koko kuna buka chipwirikiti fusto limene linaperekedwa kuti kubuka chipwirikiti ndinali ineyo. Kumapeto kwa meeting iko kuti kuambe kubwera chipwirikiti mpesi ngati chief elections officers amba kumenya table. Munthu wake ndinali ineyo. Ndiye ndifuna ndilankhule chinthu ichi kuti zinatitengera nthawi kuti tikumane nawo anthu awa. Zinatitayisa nthawi. Chifukwa kumapeto kwake zimene ife timawapempha sanafune kumvera, Anabelo Ntalimanja sanafune kumvera. Mpesi amene ali chief elections officer anayimira kwamba kumenya table.
ma commissioners ena amene mujamatuluka kutitenga ngati kuti ife ndife anthu opanda ntchito. Ndeni mafuna ndikuuze ni sopano ino Annabel Ntalimanja Malawi Electoral Commission yonse kuti lero mutiyamba kutiona kuti ndife anthu ofunikira sopano. Popeza nthawi yanu yatha. Ndichiteso woni a security apparatus ya ku State House. Amene munabwera kumati opyeza. Mmozi mwayi wachikulewa kwenda Ford Ranger ya black twin cab. I've just forgotten the registration number, but I have it in my records. Then ndifuna ndikuchite ni woni ino a security apparatus ya ku State House. Could I don't know what is there between you and Malawi Electoral Commission. Ndichiteso woni police mobile services. Kuti I don't know kuti munazaza na makorido mwantundu wanji kuti mafuna mundipange chani. Zochita na ambushi mziko muno zinatha kale that is gone. Then ndikuchenjezeni kuti inu maka Sumai Yolam. Be careful. Chipewa mwavalacho muzachivula nthawi na muzakhala ngati ife. You'll be a civilian. You need people kuti muzachita nayo interact. How will you interact with people opo mwachita nkhaza mwapa? Even if zikwanje zikutulukazi, it's because of the Malawi Police Service. We warn you in the strongest terms. This should stop immediately. Ngati ndizikwanje tulusani, Amalawi akapeza suna apparatus yawo yoti ate kudusa bwinobwino. Koma ndikuuzeni kuti pamene mwaseka njira, Malawi ndi wankulu, njirayo akasegula. Ndipo Mulungu wakumwamba ali nafe ndipo chigonjetso chilipo. Zikomo kwambiri. Ule mu nyumba yonse ndifuna ndilankhulepo monga za chisankho chimene tikuyembekeza pa 16 September pano. Amalawi ochuluka maso awo ali pa chisankho chimene chichi. Ndiye ndifuna ndilankhwane nanu mayi Annabel Ntalimanja maka nkhani ya chisankho. Iniyo ndi mzimayi. Mukudziwa Malawi wathu mene alili. Malawi wathu ndi ochepa, Malawi wathu sitinathamangepo, Malawi wathu sitimadziwa kuti mfutika malira uko tamathawira uko. Kapena chikwanje kamatere tangozionera pakanthawi kamene kaka kuti kumatuluka zikwanje anthu amakhabidwa kaya matani. Komano ndimafuna ndikusimikizire kunena kuti chisankho chisimafunika kuti muchitengere mbali ngati inuyo oyang'anira za chisankho. Annabel Ntalimanja ndimafuna ndikuuzeni ngati mzimayi nzanga. Amalawi ambiri azimayi akuzunzika m'Malawi muno. Ndi zambiri zimene zikhoza kuchitika after chisankho chitakhala kuti mwachipanga favor amene mukupangira chonchimo. Ndimafuna ndikutsimikize nena kuti apapa iniyo musatenge mbali ngati mukupangidwa pressure ndi anthu ena ake ndikwabwino mpange resign. Ngani kuti mukapezeka kuti mwapanga chisankho mwa by force imene mukupangiramu mukukana kunena kuti anthu asayang'ane mu system kuti makamaka pasakhale auditing. Ndikwabwino kuti mwina anthu ena apange audit. Chifukwa yonena kuti imene zikhozokhala kuti zilipoyera anthu adziwe kuti mwanyamula chani mu system imene mumu. Chifukwa system imene mukukanizayo ndiye chisankhocho. Ndiye chimene chikufunika nchonena kuti mukanalola anthu ena apange audit. Then kuti mukakane kuti iyayi ife tiuzabe mathematics then iyayi tizapanga audit. Iyayi ine naona ngati kwa inuyo ndinu mzimayi omvetsetsa. Iniyo mnayenera kuti munyamulepo mbali ndithu okha ngati mzimayi kudziwa kuti pamawa pazabwera chiyani. Takati takaniza kupanga audit. Tikanipeze kuti takakaminaso mathematics. Chimene chingazabwere after chisankho ndi chiyani. Munayenera kuwaganizira azimayi anzanu. Munayenera kudziwa kuti pali anthu ena amene ali aulumali kuti azathawa bwanji. Taona anzathu ku Mozambique azunzika. Taona anzathu ku Kenya azunzika. Kuti muonesesa amene amazunzika kwambiri ndi amayi ngati mene tilili ifeyo. So nimaona ngati kwa inuyo ngati mayi nzathu munayenera kuamvetsetsa Amalawi ochuluka amene akudandaula za mathematics. Ndi kwabwino tiuze manyu than kuti tikapeze kuti tapezesa Malawi wathu pa mavuto. So amayi Ntalimanja ngati mukundiva padakali panopa tamvetserani ndithu tavomerezani kuti ife tiuze manyu Malawi muno. Chisankho chikapitirire. Then kuti mukatenge mathematics mukayuze nimene mukanizira system kuti anthu ena apange auditing. Kodi anthu akukhulupirirani bwanji? Anthu akudalirani bwanji ngati kuti iwo ndinu mukuyimira Malawi. Inu ngati mukuyimira Malawi aliyense munayenera mumvetsetse Amalawi aliwonse amene akudandaula. Osati mukakhale ndi mbali imene mwanyamulayo. Chifukwa zikuonetsa kunena kuti anzanu anthu ena achipani chinacho akusuzumira ku system. Anthu ena amene mukuwakaniza anthu ena achipani china mukuwakaniza ku system. Chimene chikutanthauza kuti iniyo pali chimene mwanyamula mwa inuyo. So ngati inuyo mukupangidwa pressure kuti inuyo mugwire chinthu chimene chichi ingopangani resign than kuti Malawi akakhale pa mavuto. Ozunzika ndi fair Malawi. So chinthu chimene chichi chimapezeka pa 5 years kamodzi ndi mwayi wa Malawi kuti akasankhe chimene akufuna. Osati mwapangire zochita iyayi. Musakakamize mu zinthu zanu. Ndikwabwino inuyo muvomereze kuti apapa Amalawi asankhe chimene akufuna. Osati inuyo mukakakamize. Zikomo kwambiri.
Thank you so much. Because of time, we'll go straight to question and answers. So my colleagues in the media, there are 2 mics. We are going to be using both of them. We'll be combining them whenever we are asking questions. We'll take the first round of questions, and may we please go straight to the point. Thank you. So if you have a question, you raise up your hand and the mics will find you. If any, that is okay. Mr. Birungu. Alright, ine dzina langa ndi Imon Biringu kuchoka ku Zodiac. Kwa ukulu makamba ponena kuti pankhani ya declaring my assets manena kuti ma public officers kwambiri mukutsindika kwa nduna ndiye mwachulaponso kuti ma presidential candidates mwina chifukwa chani mwapanga focus pa ma presidential candidates kuti apange declare my assets awo kuti anthu amene abwera ngati ma MP amathauza khani mwayo zakhala mwina nduna kutsogoloko. Menero lamulo linakhazikisidwa kuchokera ku parliament ndipo izi sizongolota ya kuna kuti every public officer akuyenera kuchita declare ma assets yake kuulula chuma chimene ali nacho ngati njira yothanana ndi nkhani ya corruption. Mukuweza kuona kuti ngakhale ACB ilibe mano eni olumira anthu chifukwa kuno ku Malawi mangokhala nyimbo yopanda chorus. Andi ndizokhumudwitsa kwambiri ngati dziko la Malawi lokuti timangokhala ndi ma program abwino pa pepala koma kuti tiagwiritse ntchito timalephera. So ifeyo tikufuna kuti zisanzo zeni zikhale amenewo ma president anthunso ndunawo komanso ma MPs. Machisanzo ine mene ndinali member of parliament ndimachita declare ndiponso kuchita declare kosika monse komano annually. So tikudabwa kuti ngakhale system ya office mene ya declaration of assets it is not having the teeth. Zetu kuwapempha kunena kuti nthawi yakwana andiso sinkhani yonena kuti tikufuna akuti apange declare. No, system yonse aliyense palibe kapena za witch hunting. Tikufuna wina aliyense azichita declare osakhala kuchita single out munthu ndiye kuti kumene kuti kulakwisa ndekonso we are defeating the purpose. Mr. Matonga from Times. Mwakambapo nkhani yokhudza Smartmatic ndiyo user ma auditors. A week ago, Meg inali ndi msonkhano mena Martinek kumene mundu khubeti naso mwamagulu analipo mpano. Ndipo inafotokoza kuti sanalandire kodandaulo lilonse formally written kuti kupita kubungwe la Meg yofotokoza za mavuto amene ali mu Smartmatic. Komanso bungwe la Meg linafotokoza kuti alola ma auditors munthu akafuna information iliyonse yolembera kubungwe yo adzayankhapo ndipo azakhala ndi kuthekera kufotokozera zimene munthuyo akufunsa. Inu munatengapo gawo lina lilonse pa zimene bungwe la Meg linafotokozerasi? Ine timanenako kumene ndi kutumba chifukwa iwo they are not supposed kuti azifunsanso anthu kuti amene akufuna ndi alembere ife atiziwise zimene akufuna kufufuza. No, Amalawi eni ake achisankho akunena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito Smartmatic komanso tikufuna tikachite audit. Munthu amene amaendesa galimoto akafika pa road block apolisi akamuyimisa kunena kuti tifuna tisiseke galimoto iyi ngati akuyikaniza ndi kuti wabisamo zina zache. Ukamachoka mu shop ngati yakukusecha anyake ya shop iwo kamakana ndi kuti wabamo zina zache. So zikuoneka ngati awawa pali zina zake zimene aba ndi akufuna anthu ena asaziwe. Ndiye tikunena kuti ana ache sife ife tulo mfutizo zitulukati nanga si agawana anthu tili ready ife to die for this country, and for this country to be where it is now it is because somebody died. Maybe your uncle, your niece died a long time ago, so we are just following the same path. So we are not even afraid to die, but is Smartmatic we na chabita nayo kumanda zikomo. Yeah. Ine ndi Westin Katunga kuchokera ku Nzati. Pankhani ya Smartmatic yomweyi bungwe la Meg mbuyo mulina fotokoza kuti akupanga izi mulingana ndi malamulo achisankho komanso kuti nthawi yomwe amabweretsa ndondomeko imeneyi anapanga ku Nzati zipani zomwe zili masitekuda ofunikira kwambiri pankhani yoyendesa chisankho. So timangofuna kumvetsetsa kuti
dandaulo lalikulu ndilotani pa ndondomeko imene ya Smartmatic komanso muli ndi chikhulupiriro kuti pakhala kusintha kwina kulikonse kutengera kuti tamva ena pompano kuchokera economic freedom movement kuti anauzidwa kuti palibe chinaiso chomwe chikusintha masiku 14 mukuonadi bungwe la MEC likupanga zinthu zomwe mwafunsa kuchita ziko mwina amene amachita konzatiwo siya Malawi First, siya economic freedom, siya Lighton Mangochi, siya 4 regions, siya Banda, mwina amafunsa na ndiye nalino ni gulu linatu ife sitimagawa maswiti ife zimene zoapanga afune asafune hata nikoti apanga chifukwa akanakhala kuti zisankhozo ndi zaiwo sibwenzi vana kumapita m'mizi mukumalembesa to akanangovotera nawo okhaokha osatikhuza ifeyo chimene chocho ndi chibwana and that's why andale amatitenga ife ngati zisiru zawo ngati makasi wawo so nthawi yokuti nonsense should end is now. Yes. Now is the time and the time is now. Mr. Secretary, zimene akuti pangirasi. Nthawi yake ndi. Okay, ine ndi Steve Pembamoyo kuchokera ku Nation Publications. Ndili ndi funso langa limodzi. Makamaka lokhudzana ndi zoona kuti akuluakulu akuyenera ndithu kuti akutsatira ndi malamulo akuyenera kuti aulule kuti ali ndi chuma chanji komanso anachipeza kuti ndi ndikakumbuka pakatipo linaliponso gulu lina lidadzabweranso nkhani ngati yomweyo ndipo kudatuluka maansala osiyanasiyana lina mwa maansala linalonena kuti bungwe silingabwere mkungotiuza kuti tatuzani muli nchani chifukwa pali maofesi oyenerera kulondoloza zimenezo. Apa tikunena maofesi monga ngati ku nyumba ya malamulo komanso timati Office of the Director of Public Officers Declaration. Kodi maofesi ngati amenewa inuyo mwakambirana nawo pa nkhani imeneyi kuti mwina iwo ayese kugwiritsa ntchito mphamvu zawo kuti akuluakulu aulule kapena mwangozitengera kuti basi pa level ya bungwe zikomo? Choyambirira tithokoze anzathu wa CDD adabwera sapombano kuchita tako issue ngati imeneyi tithokoze kwambiri koma mwina iwo aja amachita tako kuma individuals koma ife tikunena kuti aliyense ogwira ntchito za boma public officer akuyenera kuti achite declare ndiponso pa sinkhaniso yopemphana ya it is the lamulo linakhazikitsidwa uko ndipo kuli access to information amene so tinachita champion mosi mwa iwo ndineyo when I was member of parliament ndipo palibe sozo wapempha ngati kapena zinthu zondi za amayi yawo zinthu zondi za dziko akuyenera amve kumene aliko and azichita follow the system because akuonekaso kuna also ali compromised ma office amene wa ACB komanso office of the delegation of Uja access ali compromised akuoneka ngati nawonso akupanga zinthu za chinyengo ndiye ngati nawonso atopa aole matewera awo azipita kwawo ifezo nyengerera muti chiti kufuna ya. Yes. We have exhausted all the questions from our side as members of the press. Now I will give the high table to wind up. Thank you. Era mpongo pa zimene alankhula zinzanga kunena kuti ifeyo munga mene mwationera kuno we are a serious people, a serious group. Zimene tikupanga mosatira malamulo a dziko lino ndipo palibe amene angatiyimise tikusatira democracy and democracy ndimene kuti pasa mphamvu democracy ndi mfuti democracy ndi yamphamvu kwambiri kuposa mfuti democracy ndi chikwanje supada akuchepera kwambiri ndi democracy so ifeyo tabwera pano ndipo zimene takamba panozi sitinabwere kuzatukwana munthu amene zamupweteka ndi kuti pali china chake chimene akuchita cholakwika koma ichi ndi chilungamo cha nkhani 14 days tibweranso tizalengeze pompano the next course of action. We are not relenting because anthu andale ndi ma other officers amatilenga ziko lino ngati ndi lawo ifeyo amene tilimwe ife ngati zisiru so ifeyo si ifeyo koma mwina omwe matolawo muzipanga nawo zimenezo koma ifeyo gulu lache ililili ndife ana ukwiya kwambiri so ndikuthokozeni atola nkhani ndipo nkhani zimezi mugazi uluse opanda mantha chifukwa ziko lino ndirano amene amapangisa kuti ziko likhale lotukuka bwino ndinu atola nkhani iniyonso mukabwerera mbuyo ndikumaopsezedwa ena anunso mmathawa kumathawa mwina kutiyegazo muzipita nawo kumene kujako makaona kuti zinthu zikuyenda bwanji osamakhala kumangolekerera ziko lino muli mavuto ambiri muziko munomo chifukwa cha kulekerera kuwalekerera anthu andale few individuals amene amachita own this country so ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu. Thank you very much. Briefly, ndingapemphe kunena kuti members of the media, you are a key asset of the state. The country depend and trust you people. And can you reflect yourself, members of the media? Is all that you're doing enough for the nation?
or there is a reflection that something is lacking in you, members of the media, because we count and trust in you. And ifeyo ndifantwa kuti tili ndi kuperewedwa koma kuperewerako tikuyembekezera kuti tinayenera kupangidwa capacitate ndi members of the media and collectively bwezi tikumagwirana manja. Koma how often you members of the media mumakhala mukutenga responsibility for the interest of the country? For the interest of the country, well, how much do you do, members of the media? Mumatani. And how can we collaborate collectively? Ziko mokambiri. Ya, pomalizira ndifuna amalawi nonse mukutiona kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa kunena kuti ine ngati Lighton Mangochi ndili malo ano kuyimira chigawo cha kumpoto sindili ndekha. Ife tikutsimikizirani kunena kuti mathematic machine background sigwira chifukwa taziona mulungu amalikonda dziko la Malawi chipanda kuoneka zinthu zimenezi cha ku Mozambique bwezi tikubwekera kuti mathematic ndiye chitukuko cha chisankho koma titsimikizire pano kuti 14 days yaperekedwa ayi ngati simuchita act mai Anabel Ntani Manja komanso ino amene mukunkankhira nzimayi chifukwa mayiyu akupangidwa remote control ndiye ine ngati chigawo cha kumpoto tili kufupi ndi Songwe border mademu athu ndi wotseka border athu ndiye uthenga ndi umenewo musankha mathematic kapena kutsekedwa border. Malawi.